Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli yóre. Beca beci gorí abottú koumor fiki zikirle hotábattá hoiyé murubbi ókkol beggúnore cúkuriya. Allah subhanahu wa taala beggúnore jazaye khair do murubbi. Yián uggwá video clip aní aiyé 5 minute 41 second. Eçé hotá hoiyé de uggwá Moggiya. Íte hotá hoódde no hoódde Mogor hotá. Mogor hotá, hotá buijjó né? Moggiya íte tarár Mog koumore uskai dedde. Ruáingga hoódde, Ruáingga hoódde lofzó íbar fisé beci Sin koum ókkol asé de híyan, de kainza ókkolottú uciyar tonza. Buijjó né? Aró lamba hoiyé, añí mozmun an hoói didde. Yián kini gorí matattú fúinni yián. Yar age Doktor Asian tará inor mutalek hoódde beca beci hoiyé de asé. Añí goto hailla yó hoiyé malla. Doktor Asian gar asé video clip kán furan agor. Doktor Asian ge ki hoiyé de? Tar koumore uskai di, íte Ruáingga hoódde lofzó íba, Ruáingga hoódde iín añárar Arkanor nái yó, Arkanor koum no ítara, Ruáingga tará nam diyé de, Ruhong hoódde Rucon, ettú Rakkain sáre Ruáingga hoiyére tará nam niyan de asé, tará dawa gorédde hálke yián, Ruáingga hoódde yián Mogor nam. Ín wagaira wagaira íte agor furan tambaingore buzai felai, bout dhoilla bout dhoilla koumore de asé uskai di, hásot ókkol felai diyé de asé, hone Doktor Asian de Doktor Emungya. Íte Doktor Asian nam ainníbo. Hoódde Ruáingga hoódde lofzó íbar fisé beci, fiséttu hoódde beci Sin koum ókkol asé. Iín Rakkain ókkolottú beci uciyar tonza. Iínor mutalek Doktor Asian e beca beci hoiyé de asé. Añí dullottú fúni de, yar baade no fúni. Tóile buzí faijjí de, íte de asé, tar Mogore uskai dedde. Ó ítarar de asé, Mogor ziín de asé, head ókkol asé, ziíne Ruáinggare genocide goijjé de goráiye. Doktor Asian, Doktor Emong, asé Mogor tour ókkol, aró bout beca beci asé. Mogor daidhongor ókkol, ín bekkúne mili zuliyére zibá uggwá plan program banaiyé, ítara furan tambaingore buzai felai. Doktor Asian de Doktor Emong hoódde ítara aró hoggwá tambaing peiñaci ókkole tour dómi aiyóre Ruáinggar tambaingore buzai felai, ítarar koumore Ruáingga nái de yián. Buijjó né? Leháfora sáñte gura gura fuain de asé, iskulor maze fonná fore de yáloti, ítara de asé, e uskai diya hotá hín cíkai, zendilla Israel dóilla. Zendilla Israel goijjé Filistinor maze endilla, gura gura fuaindore iskulor maze ítara, Ruáingga hoódde íba añárar decót nái yó, Ruáingga de asé íba Arkanor koum no, ítara baáttu góliyóre añárar Arkanore kobza gorédde, wagaira wagaira. Ítara hín cúruttu lóti cíki ainné, gura gura fuaindore. Buijjó né? 1942 ottú ítara íba step íba loiyé de, plan íba loiyé de, hotá buijjó né murubbi? Iín añí ende yián hoóidde no, iín ítarar history hín foriyóre hoóidde. 1942 or history añí fakka gorí fori baade toi hoóidde onora. Toi óde óde hé mozin tará plan banaicé de Ruáinggare de asé, genocide goríbolla. Toi ehóno zettót maze Ruáingga ókkole de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsari maze de asé, insáf diyé, tarare Ruáinggare genocide goijjé. Ítara dekédde Arkanor de asé girós Ruáingga ehón, Arkanor mamela de asé, Ruáingga forki diyóre, Min Aung Hlaing ore asami diyóre, Arkan de asé yián ehón insáfor maze duniyar de asé court hañsarir insáfor maze soler. Insáfor faisala ítara dekédde ade ade Ruáingga yián Arkan yián faibó de. Buijjó né? Kiyólla insáfe hoódde duniyar insáfe court hañsarir mani kanun mozin, duniyar law mozin, Ruáinggaye Arkan yián faibó de yián dekédde ítara kissú Ruáinggar háin ókkolore hátot loi, ítarar asé, Arkanore tarár hátot maze goríbolla, Ruáinggaye tarár maze sáñt dedde no né, yián de asé tará gorí zaibolla, ar Ruáingga hoódde íba Arkanot nái yó, no accíl, tará Ruáingga hoódde nam yián tará dawa gorédde. Hotá yián bana Moge hoódde no. Yián Ruáingga diye hoó bebolla, ziín Ruáinggar háin ókkol asé, ítarar hátot loi de bazi ókkol. Iín Ruáinggar háin ókkole buzí faijjé né hoi no fari. Ze duggún Mogor torfóttu Tuiman Naing óite, Doktor Asian, Doktor Emong óite, tarár Mogor dhoóñr dhoóñr mani head ókkol asé. Ítara óite cúru gorí aijja foijjonto só, ítarar hotár maze hár hotár, hár hotár moór, hár hotár maáni, Hár hotár icára. Ruáingaré Ruáinga hoiyóre Arkanor decór uggúa nosóli koum en hoiyóre mane de éçe bútottu no. Manibó de éçe bútottu yó no. Buijjó né? Ítarar moksód sirif ekkán Ruáingaré uddúa hátot loi, hé, Ruáingaré uddúa hátot loi, Arkanor decór maze de asé, Ruáinga nái de, yían Ruáinga de hoó báibo de. Ruáingaré e decóitta banaibó hoó de yían bana uggúa lofzó yían thói manaiya hoiyé de, hondila hoiyé de, yían ó bicí dure báfiyoré íte hotá yían hoiyé de. Icára gorí hoiyé de. Ruáinga hoó de koum íba, añárar decór maze zodi age accíl de óile, istori mozin, añára banaiyum de kanun mozin. Ítara zodi e decór maze accíl de óile, ítararé nenganta bana zaibó de. Óde óde militari kanun banaiyé de, 1982-or kanun, óde óde íba. Bolke íbattún aró sokto gorí ítara kanun banaibó. Yar agottí Ruáingaré hátot loi Arkan decót maze Ruáinga nái de yían, Ruáinga de gorá báibo, Ruáinga de hoó báibo, ziyán ítarar maze sáñt der. Ítarar hár horkot, hár ítarar de asé, mani, muúr ókkol onorá dekór fúnor. Iín Ruáingaré, sirif Ruáinga hoiyóre Arkanor zominor maze no manibólla, Ruáingaye Arkanor decór hók no fabán. Ítara Arkanor decór maze accíl táibo añárar kanunor tole. Ruáingaré gulam banai rakíbolla. Ítarar hár horkot, mane hár de asé ítarar ekkán ham. Bas, yían ekkán. Tóile buzá foredde, añárar Ruáinga koum ziín tarár maze sáñt dór bazi ókkol. Ítarar niyot bicí hóraf Mogor. Onorá istori, fisór istori soó. Moge zibá 1942-or maze Ruáingaré haçiyóre, Ruáingaye Mok kaiththé hoiyóre de asé tará uggúa istori banaiyé. Íba onorá no foróne. Istori íba onorá loon no fone. Loon no faile aññí di faijjum. Añáttu asé íba. Aññí di faijjum. Ruáingaye Mogoré haiththé hoiyóre 1942-or maze zibá tará plan banaiyére. Hátta aijja foijjonto Ruáingaré jenosaid goríbolla tará plan banaiyé, hoóñttoloti banaiyé. Ó bái, yían tuáñra istori íba loon no faile aññí onoráre di farir. Mogor hár erada, hár hotá, mane hár ekkán horkot, hár ekkán ham, Ruáingaré Arkan decór maze Ruáinga horí manibólla no. Há, tái faribá, ítara decór kanun banaibó de, íba mozin, onorá decór maze e decóitta tarár gulam boni, tará tái faribá de. Ítara íba plan gorí de bazi ókkol, iín onoráttu gom gorí buzón sa. Ze thudhuilla plan goríba goró goi, tuñí báiyoré hótom goríba de, Ruáinga koumoré hótom goríba de, Mogor fúañti sáñt diyóre. Yían onoráttu buzá foribó. Ze duggún Mogor bidiyo wagaira, hóbor wagaira uçér, bekkún tarár hotá ekkán. Buijjó né? Ruáinga hoódde íbar lofzó íbar fisé bicí hoódde singó ókkol asé, yían furar, Mok hotá maze hoódde Rakkain, Rakkain ókkol tó uciyar táa foribó hoódde. Buijjó né mor báiyain? Iín, buijjó né? Iín bicí buzíbar hotá, aññí dui lamba no zair. Buijjó né mor báiyain? Iín hár hotá, ítarar hár ham, hár horkot Ruáingattú buzí faron sa. Añára Mogor loi no millam hoidde no. Mogor loi mila no foribó, añára Mog no sai, Mog Arkanottu zoggói en hoidde no, endilla hoidde no. Arkanor maze añcthuwa koum asé de, Mog óite, Ruáinga óite, iín bekkúnottu Arkanor furafuri hók faa foribó. Koum hísabe Arkanor, uggúa nosóli koum hísabe. Añára yían hoidde, Mog loi no mili mela hoidde no. Lekin Moge ziyán gorér, ó báiyain, Ruáingaré Ruáinga hoiyóre Arkanor zominor maze uggúa hókdar koum hoiyóre manibólla no. Aññí yían abbar hoóir. Añára Mog loiyóre no milibólla hoidde no. Mog loiyóre milibar uggúa torika asé, Mog zendilla hé Arkanor zominor hókdar. Añára Ruáinga koum ó héndilla hókdar de yían añárar istori hoódde, añára Ruáingaye banai hoidde no. Ítara ziín añárar uore tuhumot ókkol der. Iín Ruáingaye Ruáinga lofzó íba banaiyóre tará hoódde, tarár hotá mozin. Buijjó né? Arkanor hókdar bonibólla, ítarar hotáttu bekkún fat fat sobut ókkol uçé. Buijjó né mor báiyain? Añára Mog loiyóre miliyóre, añára Ruáinga koume uggúa oinno koumor dhílla Arkanor zominor uggúa nosóli koum. Yían manibólla hoidde. Yían maniyóre zodi Moge añárar loi leththo gorí ham goródde óile, Allar kosóm hoidde añára fura Ruáingaye ham gorí zaibó. Mogor fúañti sáñt di. Lekin Moge yían honódine no manibó, ítarar hórkot, ítarar hár hotá, ítarar hár moór maze onorá gom gorí nozor di soó. Ítara Ruáingaré Ruáinga koum hoiyóre, Arkanor uggúa nosóli koum hoiyóre manibólla no saá. Étolla añáráttu edúkkun hoó foredde. Ar hotá yían zará buzí no faro, zará Mogor fúañti sáñt dór bazi ókkol, onorá honódino e Mogor cokkoror maze aiyóre Ruáingar háin gorí no goijjó, Ruáingar hókkor jomaátoré, Ruáinga koumoré tobá no goijjó. Mogor niyot, Mogor erada bicí hóraf. Bormattú aró hóraf hoidde, Bormattú aró hóraf. Onorá gom gorí báfi soó goi. Istori age saiyó, Mogor istori age saiyó. Buijjó né mor báiyain? Allah subhanahu wa taala ó murubbi ókkoloré Allaye hedayet gorók, ziíne Mok loiyóre mili, honó maáni sára Rohingya koumoré tobá goríbolla onora moidanot laimmo, ó bái ókkol, onora báfi sógoi. Ar gura gura fuain ókkol, zará Allaye demakoré aijjó sóiyi no goró tuáñra, elómo nái tuáñrattú gom gorí dur. Tuáñra itarar burá buri cokkoror maze tuáñra tháan no far, kissú foicár lalsir maze aiyóre nizor koumoré kotol goríbolla Arkanor zominot laimmo Mogor fúañti jenosaid gorór abbar. Wallahil azim, onoráre Allaye hedayet gorók, onoráre Allaye demak diyé, buz diyé. Onoráttu iín buzí faron sa. Onoráre e murubbi iíne kursí loibálla kissú thiañ foicá, iín bicí hotá ókkol asé. Iín hásil goríbolla onoráre muúntu diyére ham yián gorá badde. Arkanor zominor maze lak thiañ diyum en hoilé tará Arkan azad óiye hoilé Arkanor zominot no zaibó bazi ókkol. Manúic iín bekkín oinno oinno decor maze settle ói giyé manúic. Óin onorá ziíne hátiyar dóriyóre, tuáñráre de beçáiye, Rohingya koumoré tobá goríbolla Mok bagir fúañti, ó Rohingyar fuain ókkol, onoráttu iín buzón sa, onoráttu hotá iín buzón sa. Buijjó né? Allaye onoráre hedayet gorók, onorár murubbi ókkolóre de hedayet no goríbo kiyólla Allaye hoiyé. Zalem ókkolóre Allaye hedayet no goré. Allaye Kuran Córif ot hoiyé de, zalem ókkolóre Allaye hedayet no goré, iínoré moór mari diye Allaye. Hotá buijjó né? Tar baade yó Allaye sailé ítararé hókkor uore aní fare. Ó bazi ókkol, iín hás gorí Mogor plan programoré Rohingyattu buzí fariyóre, Rohingyattu kodom muúmikká uthón sa. Mogé zibá style loiyé, abbar hoiddé añí, Bormattún aró hóraf hoiddé, Borma koumottún aró hóraf. Hás gorí Rohingyalla buli bazi ókkol. Yián onorá buzí sintiyóre hókkor uore aiyó. Allaye bekkúnore hedayet gorók. Hókkan buzíbolla Allaye toufik douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum.